twagiranye amasezerano y'inzu kuba nkubonye n'amahirwe kuri njye uranyuva ndabasabye mumvire mu nzu urazi ko tukubaha kandi icyo tubwirizwa gukora iyo gishobotse urazi ko tugikora ukuri ndagusabye utubabarire utwihanganire n'amasaha abiri yoyo basi ubutari haje ndamenye icyo ndamukoza umva ntamikane mfite n'inama Inkoni ngufi nk'umuvyeyi ndagusabye ndakwinginze tubabarire amasaha abiri yonyene zokoze naguhaye imodoka y'akazi ubwiye n'amasaha ugomba kwigarurira urangije urya mu byawe wongera no kwirarana urumva nta soni biguteye icyabinteye ariko imodoka nageze mu nzira cyagiye nagenda kiramfasha urumva ubwo akazi wishe kangana iki ibyo birumvikana ariko nta makosa ariko ubundi muraharira ibiki resa kontake zanjye gira vuba bisa ari zari ibyo bintu by'iyo gasohoka sohoka bisa yarusohoze twawe bashano out Imuzi zangizo ngahanze shuri nyaruka ariko gasohoka genda nyarutse ati sohoka bisa kandi urandere uja kuba batari stress gusa nzongera kukabona ngaha amaganya n'umubabaro urwango ukujyana mu bavandimwe ubuzima uje nkatanye ibyari igicu kizuba kw'ijuru Tesha byiza papa hari ikintu cyihutirwa nashaka ko tuvugana wambwira nta kibazo mwana mbwira ndabizi ushobora kuba munaniwe ariko nyine muranyihanganiraho gato baya niyo nabananiwe mwana nta kintu cyatuma nakumva wambwira nta kibazo uriya mwana w'umukobwa ubona wicaye hariya urandeba wicaye hariya navuye ku kazi nsanga yicaye mu muhanda ari kurira ubwo ambwira ko aho yari acumbitse bamwirukanye kubera kubura amafaranga y'ubukode bw'inzu none nyine nkifuzaga ko bishoboka mwamumucumbikiyeho gato muri iyi minsi atarabona ahandi acumbika cyangwa shaho n'umwirirwa mukururukana ukaba waramuteye inda none akaba aje kuntera ibibazo hano
papa hoya aya Okay. Fasha. Fasha. Chérie, ntabwo urushe. Chérie, niciye mama nacuruza jus ntaje sibyo? Nawe nkuzanire? Oya nta kibazo. Uyu. Wewe ndakina filme? Niwe. Ramuzi? Okay. Ndamukunda gusa. Yari? Ni sawa? Simpava nteba ngo muhire abantatire. Oui.
Okay, mubwire yinjire nta kibazo. Okay. Hello? Oui? Okay. Imodoka eshanu? None sinzi kumva kuba eshanu nyine. Nose eshanu nyine nanatumije. Ya, eshanu. Ya, ariko uru kampani yanyu isigaye itinda cyane. Sinzi ikibazo mufite kabisa. Okay, nta kibazo turaza kubivuganaho. Sawa. Nizute. Sawa. Biri gutese. Sawa. Sira na. Ko. Naza gushopinga imyenda. Shopping imyenda myiza cyane. Ikuye umukobwa mwiza nkawe. Yego. Gusa urihangana hari indi natumijeho batinze kuyizana ariko uraka umugore wandaza nizanye. Sibyo? Yego. Okay. Tira. Yes. Nzi wanje? Ni yawe yose. Murakoze. Nta kibazo. Ni bikeya. Biri inyuma nibyo, Kwendeka nze tujyane, sibyo? Yego. Tugende. Mbe wa mukobwa ntaratahuka. Mama ntabwo nzi ahantu ari. Ariko ashobora kuba ari mu gikoni kuko uyu munsi niyo wari guteka. Wareberayo? Munezero, ko ndi ufite ubwoba. Iki kibazo. Wigira ubwoba. Munezero. Ba free. Oya ndekura Jeanette ntabyo nokora. Ba free. Ndagufata nka papa wanje. Bya papa bizanye gute? Ndekura kandi ndatasha. Oya Munezero umva. Uyu mwanya mba nawe uteguye nabishatse. Uri kubyumva? Nuko ngo nunyiyumvamo nanjye nzakuyumvamo. Kandi nunyiyumvamo bizarushaho kuba byiza. Uzagira amahoro. Munezero wigenda. Cishwa. Niko muko uvuye muri iri joro. Genda udasezeye. Nari mvuye kuraba. Umva nkubwire wa mukobwa we. Nge simenyereye abana nkawe batagira uburere. Bagenda badasezeye. Nge wagendeye. None dore ndarije abana busa nkaho utazi ko ari wagomba guteka. Ari, vimbere vuba, ihute. Genda cucu gusa.
Hello, mom. Hello, my son. Mama Munezero ko mbonye atishimye yabaye iki? Umva nkubwire cyusa mwana wanjye. Kuba uriya mukobwa araye hano ni ukubera ko nkubaha. Yakoze iki se mama? Jye sinigeze mbona abana na bamwe batagira uburere. Kubona umwana ungana kuri agenda adasezeye. Mama, wowe uri umubyeyi. Mufate nkanjye cyangwa uwase. Wumve ko ibyo yakoze ari nk'uwase wabikoze maze ubone gufata icyemezo. Ubu rero ugiye kunyigisha kurera. Ubonye byibuze niba ari n'umwana nari narabyaye atari uwo mutoragurano banzaniye. Neza. Neza. Ndabizi neza ko wabaye. Ariko basi ndakwinginze nkunega amatwi gato. Ndabizi ko mama atoroshye. Arakara vuba. Rimwe na rimwe akanafata ibyemezo ahubutse atitaye ku ngaruka zabyo. Gusa ariko hari icyo nifuza kugusaba. Waretse ejo tukazajyana gusangira na Sam. Papa? Ça va. Pas combien? Laisse-moi mettre ça. Papa? Wiki. Nibyiza ni? Oya, ibi ni bya Munezero mwene wanyu. Ako Munezero ko ntari kumubona wari hehe? Manya yaryamye sinzi aho ari. Ko mbona agasuzuguro kamurenze se. Okay, uze kumubera kuna kanaza, sibyo? Papa? Ndashaka amafaranga. Akusi buryo unsaba amafaranga biti. Njye nashyusa na Munezero ejo tuza gusura abashuti bacu. Angahe? 50,000 nibyo bisaduhaza. Kuri kurunguruka ntago nyakurengereza si 50 wansabye. Papa urakoze. Bishimye.
hapa Sharifa pale Bella. Life is good, life is better. Tuna enjoy, tuna fry, tuna happy atujidai. Baby mama bini me, I'm your baby baba, have to be. Tuna pombe pepe sukina, kwenda blanta usiku teke sana. Napenda raha nipo makini kila dem mzuri address ni mimi. Kupanda na kushuka, njoo basi nikupe mzuka. Kuna kupanda na kushuka, njoo basi nikupe mzuka. Kuna kupanda na kushuka, njoo basi nikupe mzuka. Akumuga ari mwiza Ngo yasonze Shinyaga Ona ni pemeshi kwanza. Kibiriti. Basi Nyanga yeye. Gara ifite. Ikibiriti nicyo nkwaka. Oye Arin. Ibuye ge. Arin. Karame mabuja. Ni pemeshi. Ni bande muri kumwe ngaho. Hano ndi kumwe na Joy tuna. Mwe musigaye mwasama nka Munezero nzobirukana. Kutwirukana hoya mabuja mbabara hoya kutwirukana byo byihoreye. Hoya. Mu myotsi ibiri ngaho ni. Azana duhe mabuja. Nikuonje. Cherereze. Nakabaze. Kararonsi sugar daddy gasiga gafise freshere yataye. Sugar daddy. Ramuzi? Ndiko haruviye rutanga amarare menshi man. Wakaretse kakepfira nabi nakumwana. Jewe urazi je aho namurondereye nkamubura jewe. Indira nzoga korera. Akasaho ni ibyanyu tu. Akareko naga kameze nk'akameti. Meti n'umwana kabwa ariko nakabwa. Nabatakuyo mbona bagifa. Oya nibyo gomba ku. Rero gashize agomba kubara. Mabuja. Mabuja. Yezu Munezero. Wansanga mu cyumba cy'abashyitsi. Yanda gushaka aka kanya. None hanyine. Okay. Ya, ngwino. Injira nta kibazo. Ngwino wigira ubwoba. Ngwino. Nezero. Wende ufite ubwoba. Oya wigira ubwoba. Sibyo? Urabona turi hano twenyine. Nta undi muntu uhari. Ni njyewe nawe gusa. Ibyo nabikoze mbizi kandi mbishaka. Kugira ngo twisanzure. Niyo mpamvu rero ngomba kuba free. Wigira ubwoba rero. Sibyo? Nta undi muntu uranga. Yiga ko n'Imana nayo nta nihari. Sibyo? Wigira ikibazo. Sibyo Muneze. Karibu mwana. Murakoze mama. Munezero bari hari. Oya haraho bageni barataha. Ariko nubwo batarataha karibu bategereze. Oya. Ko atari hari sino kwinjira. Ariko nzozondi munsi basi. Sawa.
Kamama. Karame. Urabizi ko mwinjiranye hano? Kuki? Ibi nibyo nashatse kubabwira. Ibi ni biki? Sinaryoherwa umubanyi wanje agize ibibazo abitewe n'akantu ataco kamaze. Hama nikaze ukabwire ko ndagakeneye icyo ndakabwira. Sawa urakoze. Agasaku gati. Cyusa uwasa kuryama. Sawa. Munezero we hano. Ninda kubwe kujya kuziraniza abana. Kari jawe mama. Ninde? Ariko kuki wowe utumva? Uri musi wiyama. Yeah? Sijawe mama nibo bamisabye mutuja. Buriya burere sibwo nahaye abana banjye. Wabyumvise neza? Umenye ko nta numwe mufite muvana. Ikindi kandi umenye ko hano wowe wasabye icumbi. Urabyumva? Guhera uyu munsi uzajya umukozi wo mu rugo. Ni wowe ugiye kuba umukozi wo muri uru rugo, uzajya ukora ibintu byose. Wabyumvise? Sinzongeye kubona uruhande rw'abana banjye. Ikihute. Neza. Nta kibazo ufite? Neza. Meze neza koko? Nta kibazo n'ukuri. Nagufasha. Shaka sinzi ko wabikora.
Cyusa? Cyusa! Nakoze iki se mama? Kazibaho! Igihe nahereye se nkubuza kugendana n'uriya mukobwa. Mama njye nakubwiye ko udashobora kumbuza rwose gukunda icyo nkunda. Bindi kandi njye aho kugira ngo nzabeho untegeka uko ushaka untwara nk'inka, nzapfuma rwose nkubise njye kumupangayi nk'abandi. Erega mwana wanjye, kukubuza kugendana n'uriya mukobwa si ukukwanga. Ahubwo ni ukugira ngo tuzahura n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo. Urumva? Ibibazo se mama? Erega twajwemo n'ingwe ikaze. Ahubwo genda ubuganiriza uriya mukobwa, dore yagutegereje kuva kare ibindi turaza kubisubiramo. Kwegera abana banjye mbega kuki wowe utumva ushaka ngo ngukurura amatwi kugira ngo ukunde wumve neza nongere nkubwire bwa nyuma urumva neza nta n'umwe mufite umupfana ikindi kandi ntiwibeshye ko azakubera umugabo cyangwa ngo umubere umugore babyumva neza afite undi mukobwa yikundira bari kumwe nawe muri saro uranyumva ikindi wumve neza nzongera kubona uri kumwe nawe muvugana nzakwirenza uranyumva wumvise neza arikoroza uratera andi mbabazi tambuka vuba ujya gufatira ya myenda nari amashuku bifuri jya vuba tambuka se gira vuba ihute kobasi nkeneye kumvugisha Tukowote. Mami, mu by'ukuri nabonye gukunda. Reka niho ushobora kumbwira gutyo habaye iki ntabwo mbyumva uno munsi bitoroshye ikindi yaje inshingano uriya mwana w'umukobwa wo mu rugo mbere yuko nkugira inama ndagusaba ko nsubiza ibibazo byose ndi bukubaza mbese waba ukunda uriya mukobwa wigeze nkunda mu buzima bwanjye nuriye abandi bose narababeshyaga nta rukundo nari mbafitiye
ariko ikibazo gihari aratwite inda ni nkuru arangije kubibona none nabuze icyo gukora. Yabaza amateka yawe se ko wica abana b'abahungu bose batwitwe n'abagore bawe? By'amateka yanjye ibyo ntabyazi, usibye ko menye ko atwite umwana w'umuhungu nahita mwica kuko sinshaka umuntu mvana mu mutungo wanjye, umuntu nemeye n'icyusa wenyine kandi uzatwara imitungo yanjye yose nta wundi. Sam, wikomeza kumbaza ibibazo byinshi, urikumva neza? Wikora icyo ngusabye. Uzi ikintu ugomba gukora? Ujye kumupimisha, nusanga atwite umwana w'umuhungu wikuremo atarabaho, icyo cyonyine gishoboka. ubuzima bwije nk'atanyenyeri n'icyari iki gicu kizuba kw'ijuru ariko muntu ubu nawe uri muri ibyo bibazo bigutuma ugendana n'ikigabo nka kijya gifite amateka mabi nkajya kandi ngira kinagwaye. ayahe ga wangu? Ya mugabo nta muntu n'umwe utamuzi ngaho i Kigali, agira ingeso yo kugira abagore benshi no kwica umwana we wese w'umuhungu avutse. Uyu mama abahe abikabuka. Sandigiriye niwashaka uzombwire ndamusabe gahunda ndagutwara yabikwibwiriye. amaganya n'umubabaro urwango ukujyana mu bavandimwe ubuzima. Mana ushobora byose ku isi no mu ijoro niwo ubona ibica hirya no hino kandi
ntawe ushobora guhagarika ububasha bwawe. Mana, ndakwihereje mu maboko yawe, kandi ni wowe nizeye ko uburaro n'uburamuko Salut. Salut. Umucyusa abana bari Nata. Munezero wari Sinakuje kujya mbaza rya cyano rya wariko. ariko nk'ubwo kubunsubije urakaye ubuzima kubarije iki? Wajya urindira ukumva icyo nkubwira. Ibigeragezo ndimo ndazi kubizi, kandi ndazi kutantaye na gato. Ndizeye ko uzongaragariza yuko utari umwana w'umuntu, kandi uzondinda ukandindira n'ico mfise mu nda yanje. Mana, benshi ntibashaka kwabaho, ariko ko aremeye ko ndamutwara muri ino nda. Nyemerera Mana, uyu mwana azabeho kubw'ubushobozi bwawe Mana. Mana, Jesse ndi Munezero atari wewe, kandi n'umwana wanje ndazaba umwana atari wewe. Mana, ushobora byose, ndabyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mwize neza. Uraho. Ni saki ko mwankerereje. Batubera vyatugoye kubera uyu kumukora mu bipango n'igero gikomeye. Biragoye cyane. Kunayibwo wahabaye iki? Sawa. Ibintu byakomeje gukomera kuri wa mukobwa. Umugore wanjye ntamushaka. Niba no kumwica, ashobora no kumwica. Kandi ikigaragara cyo nuko uriya mukobwa amaze kumenya ibyanjye byose. Mbere nabuze icyo gukora. None se umukobwa wawe avuga iki? Umukobwa ndi maze gukura, kandi yanze ko tujya kwipimisha kugira ngo umenye ikintu atwite.
Jone naramutunguye nsanga ari gusenga, ariko nkurikije ibyo yari ari gusaba ikigaragara ko azi ibyanjye byose. Ufite amafaranga? Njye numva nta kibazo. None turashaka kwirukana uriya mugore wa mukuru? Oya, sawa, oya, ibyo ntabwo nabikora. Uzi ikintu ugiye gukora? Ugiye guhamagara uriya mukobwa, umubwire ko uriya mugore arimo amugambanira. Isaha n'isaha ashobora kumugirira nabi. Nurangiza umuha amafaranga ujye gukodesha hanze, ariko umubwire mukora agakino agende kumwiruka kugira ngo hato na hato atazanamukurikirana. That is it. Sha, nukuri ntacyo naguhisha. Ibintu ni birebire. Nenda ubona nikuye. Mama, nishaka ngira inama mfasha. Umva rero nkubwire mwana wanjye, ntacyo nabona nagufasha ubu usibye kukwihanganisha. Uriya mugabo ureba ni igisimba ndetse n'ishitani. Ubu ndeba ubu nari umugore we, tubyarana umwana w'umuhungu witwa Jeanette. Ahera ko aramwica ngo ntashaka abana b'abahungu. Niyo ntangiye kubitekereza numva agahinda kanyishe. Ihangane rero. Kwino tugende tuganira. neze ko utwite ntabwo ari impera z'isi. Ndabizi ko ibibazo uri guhura nabyo bitoroshye, gusa neze ndagukunda n'umutima wanjye wose. Unkunda gute? Mukiri gufisa abatukuta kandi mama warabigushigikiye gute unkunda? Chusa wangonze kupike kunadira kumki ndangera mu ngorane ndimo ubibona. Cyo gusaba ko mama horo ko ingorane ndimo ziragica. Neze naho bimeze gutyo ngenda gukunda kandi nzakomeza kukuba hafi
ndabizi ndutwite ntabwo ari yanjye, ariko kuba nkukunda kumva kugukundana n'imbuto zawe zose. mbacuza amahoro sibyo, ingorane ndimwo zirandemereye kandi zirahagije, ariko ico no gusaba mva mu maso mama. mwana wa ushobora kuntega amatwi nkakubwira. Nubwo natinze kukubwira ariko tugize icyo dukora, twabigarurira hafi nubwo amazi asa nagiye kurenga inkombe. ushaka kumbwira iki mama? naje kumenya ko Munezero uriye ari umugome, ari umwicanyi, ari umurozi w'ibisebe, mbese sinamenye uko mubwira. Mama, Munezero ndamuzi neza kandi ndamwizera. Ninde yishe? hari uko kwica se biruta kugutwarira umugabo kandi uzi ukuntu wari umukeneye. Nubwo so atabizi ariko jyewe nari namaze kubimenya. Ushatse kuvuga sama mama? Komeza wigire nkaho bitakureba. Amazi namara kurenga inkombe uzibuka ibitari kuwashe. ariko Munezero rero ko ntigeze mubona. Nakubuje kumbaza icyo kigoryi. Nubazo wamujyanye nawe uza wamusize. Wabyumvise neza? Munezero, waryamye kare uyu munsi? Ndagwaye. Munezero, reka nkwereka agakino dukina, sibyo? Nguha amafaranga ujye gupanga ahandi hanze, nongeye magusanga kugira ngo hano batazagira icyo bamenya ko hari ikintu duhuriyeho, kuko urabibona ko nta muntu ukwitaye wanga ushobora no kuhapfira. Nawe reba ukuntu iyo minwa imaze kumera rwose. Pfuma nguma ngaha nkapfira ngaha, abantu bose bazi konti.
bishobora kuba basiye amafaranga se gushaka akantu ugura sibyo Wait. Kuzindikirana nama. Habaye iki? Sam, ibyo biragenda biba bibi. Wa mukobwa yanze kumva ibyo mubwira. Kandi urabizi ko agumye iwanjye nibwo bireba bibi kurushaho. Sam, hari ikintu ushaka kunkorera? Mva mukobwa, njye gufuye imyenda vuba ejo ntazaba icyo niyambarira kandi ejo nimbura icyo nambara nzakwica urabyumva genda sinya umva ugire vuba kandi nta mwanya rero hari ikintu ngiye kukubwira ukiteho kandi ukigiremo ubwenge. Uriya mugabo nakoshyushya ngo genda ntuzagende kuko ntazi cyane cyane kiri mu nda yawe icyo ari cyo kandi umenye ku isaha hari isaha yakwica nawe ugapfa. Urumva? Mama, ubu nawe ngeze ndananiwe. Ubu wageze aho bambwira ngo natwe mugabo w'abandi. Ndananiwe. Mbona nawe ntugenda. Nkapfa kugenda ntaziyonje. Oya, ihangane. Shaka upfuma ngenda basi. Nkapfa kujyamba kucyo mwibarabara. Suko ndarushe. Ihangane. Kibondo wirira. Ihangane. Gira ubwihangane muri wowe. Gusa aka kanya ntacyo nagufasha. Niyo nazagira icyo ngufasha rwose ni ibintu uzatekereza muri iyi minsi nkashaka aho nagushyira. Urumva?
Munezero wakintaziwe. Munezero. Ma ibi ni ibiki koko? Urakubita umuntu utiteye kuko ameze? Mama, niba wumva wamazi wongera umukoreho. Ariko cyusa mwana wanjye sanzi kuri kigoryi bigezaho. Wongerera mu gicucu nk'icyo cya Munezero kitagira ubwenge. Wangira utese. Ton père là-haut ne t'oublie pas. Appelle son nom Jésus. Uryamye ibiki muri iyi nzu? Byuka ugende. Baniyo nda hano. Ushyiraho ikutenge. Uririza gutyo ndaje mpereke urambona. Nukuri ndazabyo nk'iminsi ibiri basi kugira ngo ushobore kubonera basi aho mba ndati. Babarira mama. Igira ikigongo cy'umubyeyi yabyaye akarena. Basigirira ikigongo basikirema kiri mu nda. Ndavuze ngo genda aguragenda. S'est assombri. Ton sourire est parti. La vie te roule de coups. T'es mort de trouille. Patience. Ton père là-haut ne t'oublie pas. Jésus et te surveillera. Ta roue s'apprête à tourner. Amacyusa umugara Munezero ko mukeneye. Nta mwuka nifitiye. Sois patient. Le jour se lèvera. Sois patient.
Ni amahoro nta kibazo. Uzindukiyana. Tava gusa nyine narinje kukubaza niba Munezero ataba yaraye hano. Ya ntiyaraye ngaha. Agenze gute? Okay. Tava nta kibazo reka ngende. Please. Neza ndakwinginze nyumva. Baruze tujyane mu rugo. Ntabwo nifuza ko waba kure yanjye ngo waba mu bibazo tutarimo. Umva Cusa.
ufise so kandi ufise na nyoko sibyo genda ubumve ububaye kandi nabakunda ibyo kuvuga kunkunda narabonye urukundo wankunze kwego kunsisikariza ubuzima bwanje ndekura kukuntakariza umwanya neze wambabariye neze please umva cyusa kuvuza no saha umfate nk'umupfu kandi uri umuhungu mwiza udashobora kubura umukobwa wese wo kwifuza zo kuvuga kunda va mu maso Hello. Umva. Wa mwana amaze kumpamagara kuri telefone. Mbwiye ko amaze kumwirukana. Ambwiye ko ageze muri gare. Ahubwira ukantu mufatirane ataragenda ataragucika nzira. Munezero, ibibazo wowe nabyo birakomeye cyane, ahubwo uri intwari kuba ukibasha kuba ukimeze gutya, sibyo? nta kundi kuntu byamera. Rumva, Munezero, ndagusabye ugomba gutangira ubundi buzima bushya, nyemerera, sibyo? Mu gitondo nze kukuzanira amafaranga yo gukodesha inzu, uri kumva? Tangira ubundi buzima bushyashya kugira ngo tureke ibintu byajya mu buryo, ko nta kundi kuntu urabona nabigenza, sibyo? Biragoye ariko ugomba byakire, sibyo? Ihangane gatoya, sibyo? Hello?
Oui. Inde? Cyusa? Wabaye iki? Abaye iki cyusa abaye iki? Ihangane. Kanjye ku bitaro gatoya ngo cyusa ngo yagize ikibazo cya accident. Sibyo? Ariko ndagira ngo ngusabe ikintu. Urikumva? Ushaka ura mu komisiyoneri akomeza gushakira inzu, sibyo? Kandi nawe wandike ukore list y'utuntu twose ukeneye. Turi kumvikana? Utuntu twose ukeneye kandi wibuka gutumaho mama wawe kugira ngo aze kukwaramira kuko urabona ko nta wundi muntu wakubaho hafi. Urabona nawe urakuriwe. Sibyo? Yangane njye kwa muganga. Sibyo? Ndakubwira uko bimeze. Sibyo? Yanganisha. Muganga, nta kibazo afite? Ameze neza, nta kibazo afite, nta na kimwe. Umuhungu wanjye nta kibazo afite? Nta na kimwe afite, mu byizere ameze neza uko. Okay. Ndaryoye kubona washitse. Washitse neza ariko ntabwo rero wagize kwibarabara? Ntatse. Ndaryohewe ushaka kwiyobora. Kanje kuraba basi cyo tuba turafata kugira ngo tube turarindira. Ego mwana. Urinanga? Kumbe ni wewe? Yego. Amahoro cyane. Umuntu aragenda akibagirwa uwo babanye bamaranye iminsi ingana kuriya. Mfasha. Ahubwo wewe. Oshya. Karibu. Yego. Mama, ndaje gato. Sivyo? Ujya niwe yaguteye inda? Yego mama. Nawe igenze. Ujya niso. Niso wawe. Wanje jewe. Wawe. Kamariza ngwino hano ariko. ihangane
kuja